Y prif neges i gleifion ydy, os da chi'n poeni am unrhyw beth, yna cysylltwch gyda'ch meddyg teulu. Bod drysau'r feddygfa ar gau, mae'r meddygon dal yn gweithio, mae'r meddygon teulu dal yn gweithio a staff y feddygfa dal yn gweithio'n galed y tu ôl i'r drysau caeedig. A mae'r ffordd da ni'n cynnig gwasanaeth meddygol yn wahanol i'r arfer. Fel arfer, da ni'n gofyn i gleifion ffonio'r surgery a aml da ni'n gallu cael sgwrs dros y ffôn a sortio'r broblem allan dros y ffôn. Weithiau da ni'n galw gleifion mewn i'r surgery. Os da ni'n gwneud hynny, da ni'n ceisio lleihau y risg gymaint â phosib i'r claf. Mae rhai meddygfeydd hefyd yn gallu cynnig gwasanaeth dros fideo neu dros e-bost hefyd, a mae hynny jyst yn opsiynau gwahanol i gleifion. Ond y prif neges ydy, os da chi'n poeni am unrhyw beth, plis cysylltwch gyda'ch feddygfa. Os mae gyda chi broblem o ran mae eisiau rhagorol contact lenses neu mae'r sbectol wedi torri, rhowch ffôn i'r optegydd arferol chi. Mae gyda nhw records byddwn nhw'n medru falle delio â hwnna dros y ffôn yn haws iawn. Ond os ych chi'n pryderu am symptomau llyged, wel mae eisiau chi wedyn i rhoi ffôn i'r rhif canolog a wedyn byddwch chi yn cael eich hyrwyddo i'r practis agored agosaf. Yn ystod cyfnod y coronavirus, mae deintyddion wedi bod ar agor am gwybodaeth dros y ffôn i cleifion. Mae'n bwysig os ydych yn cael problem gyda'ch dannedd i ffonio ni neu y deintyddfa lleol, bod unrhyw beth o torri dant, bod chi yn pôn neu gyda absces yn dechrau, oherwydd mae cyngor a ni'n gallu gwneud pethau fel rhoi tabledi lleddfu'r poen, sef painkillers neu antibiotics, a wedyn siarad gyda chi yn fwy fanwl am y triniaeth i symud mlaen a cael chi mas o'r pôn. Fferyllfeydd, still ar agor fel wastad wedi bod. Ni'n jobyn fwyaf, wrth gwrs, beth mae'r bobl yn edrych am yw'r dosbarthu'r meddyginiaeth. Ond hefyd mae rai gwaith arall ni'n gallu gwneud fel os oes rhywun yn rhedeg allan o meddyginiaeth, bod ni'n gallu rhoi rhai iddyn nhw dros dro nes maen nhw'n cael prescription eto. Hefyd, beth nhw'n galw'r Common Ailment Service, rhywun sy'n anwylder, byddwn ni'n gallu trafod gyda nhw a gallu dosbarthu'r meddyginiaeth iddyn nhw. A hefyd, yr tablet bore ar ôl ni, fel nhw'n gweud, yr emergency contraception. Ni'n gallu gwneud hwnna dros yr ffôn gyda bobl ar y funeb. So wedyn os oes rhywun ffili dod mewn ac os bod nhw'n self-isolating, fel nhw'n gweud. A wedyn ni gallu rhoi'r meddyginiaeth iddyn nhw, gallu rhywun ddod mewn drosto nhw wedyn ni i cael y meddyginiaeth beth sy'n eitser yn nhw.